Ẹdo hia, wa bẹdẹ nẹ o. Itu Ẹdo hia fẹfẹfẹ, Ẹdo ni rre owa kevbe ni rre odẹ. Wa bẹdẹ nẹ, avbe ukpọn Osanobua, ẹ na vbe rhie ima ya fẹ vbe do sẹ ẹdẹ nẹ. Wẹ hia ni ghi rrie ughe na, wa ọbokhian o. Ọtẹn ima Justina Godwin ọbokhian o. Imẹ i te wẹ vbe ọ khin na, Madagua na vbe winna ẹse rriọ. Wẹ so, Justina Godwin, u na vbe la rre owiẹ na, na vbe dẹghe wẹ, wẹ ọ ghi ọmwa okaro ne ọ ka rre, u yi ọghe Osanobua. Ẹdo hia fẹfẹfẹ, ni rre owa kevbe ni rre isi, I tu uwa hia o. Ma vbe rre na do tọ ọghe Osa, ma vbe rre na do na erhunmwu. Osanobua ne ọ gu ima rrọọ o, isẹ. Ẹghẹ ugamwẹ ọghe Ẹdo, ẹre ọna khin o. Ugamwẹ ọghe Ẹdo, uki ọgbọn a ghi vbe ye na, wa bu uki ọgbọn. Ọna ghi uki ne okiekie ọghe ukpo na, uki emwi ukpo. Ukpo na tan vbe otọ, ọ wegbe ẹre na ta. Ekpọn Osanobua na do rhie ẹdẹ gbe ima sẹ ẹdẹ nẹ, u yọ ọghe Osa. Wa gia na erhunmwu ne a ya suẹn o. Wa la rre na do gu Osa. Wa la rre na do gu Osa. Wa la rre na do gu Osa rhunmwuda Osa ma gbe. Uyi kevbe ekpọnmwẹ ọre ọ wẹ Osanobua ne Erha, kevbe ọghe Ọmọ, kevbe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn. Ma rre na do tọ wuẹ, na vbe do ga ruẹ. Emwi iran baba ne u si ẹvbo koko mẹ o, kevbe Ẹdo ni rre owa kevbe Ẹdo ni rre isi, na vbe danmwehọ ẹmwẹ ruẹn, ne uwa gie ima ma ẹdẹ nẹ. Ya wa fiangbe ne uwẹ ya fẹfẹfẹ, ne ima yan agbọn ne ọ maa, ne u ye uwẹ rhie egbe ma vbe ẹdagbọn mwa. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ, isẹ. Ẹghẹ ugamwẹ ọghe Ẹdo, ẹre ọna khin o, ẹre ọna khin o. Iruẹmwi ọghe ẹdẹ nẹ, ọ rre ebe Ugamwẹ, Ecclesiastes, uwinna 5, uviẹn 5 vbọ. Iruẹmwi ọghe ẹdẹ nẹ, ọ rre ebe Ecclesiastes, uwinna 5, uviẹn 5 vbọ. Ọ gia tie ebe na huanrẹn o. Let us read the Holy Scriptures. The text for today is Ecclesiastes chapter 5, verse 5. Let's read from verse 4 to verse 5. When thou vowest a vow unto God, defer not to pay it, for he hath no pleasure in fools. Pay that which thou hast vowed. Better is it that thou shouldest not vow than thou shouldest vow and not pay. Ebe Ugamwẹ Ecclesiastes, uwinna 5, ke uviẹn ne a tie ẹre sẹ uviẹn 5. Ọ khare wẹẹ, wẹ gha yan eyan ke eyan vbe odaro Osanobua, ẹ vbe mu ẹn fi ọkhẹn gua. Rhunmwuda aro Osanobua ẹ ma ghe emwa ne ọ rẹrẹ egbe. U ya ha eyan ne u yan rẹn, ya giẹgiẹ ha ẹre nẹ. Rhunmwuda, ọ ra ma sẹ ghe u ma yan eyan hiehie. Ra ne u do yan eyan, u yan rẹn ne ọ ma ghi ha ẹre. Ẹmwẹ ọghe Osanobua, ẹre na khin o. Iran Osanobua ne ọ fiangbe ẹvbo ọnrẹn na o. Vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Isẹ, wa bokhian owa ni rre, ne I ke ẹdẹbiri ọ bokhian o. Iwa esu ọghe ẹdẹnẹ, iwa esu ọghe ẹdẹnẹ, ekpọnmwẹ ne ọ lele eyan, ekpọnmwẹ ne ọ lele eyan. A ya ọnii kha wẹẹ ekpọnmwẹ ọre ọ khẹke ne ọ ke odieke ne eyan. Eyan a ka yan, eyan a ka musẹ, a ke do ru ekpọnmwẹ. Ekpọnmwẹ ẹre ọ lele eyan. Eyan, eyan. Ebe ne ọ wanrẹn wẹẹ ọmwa gha rrie owa Osanobua, ọ na ya yan eyan. Eyan ne ọ yan ni ne ọ mu ẹsẹ o, ẹ i ya mu eyan ni fi ọkhẹn gua. Rhunmwuda Nọyaẹnmwa Osanobua ghe ọmwa hia fẹfẹfẹ. Nọyaẹnmwa Osanobua, ọ kha ru nẹ, avbe emwa ukọnmwẹ ima kpesu ne ọ ye unu iran tale, erhan tale rri, ẹ mu ẹsẹ. Nọyaẹnmwa Osanobua, ẹkuata ẹre ọ mwẹ. Emwi ne ọ khare ighẹ ọ gha ru otọ ruẹ. Rhunmwuda ọnii, ọ vbe gualọ emwa ne ọ lele ẹre ne iran vbe gha ye emwi irẹn, uyinmwẹ iran ne ọ vbe khọghe Osa. Emwikemwi ne iran gha ru, iran gha yan yan, iran ghi ru ẹe. Ẹ i re ne iran yan yan, iran ru ẹe. Emwa ne ọ bun ọre ọ wa yan eyan, ẹdẹgbedegbe ọre ọ ya yan eyan. Eni iran gbe, eni iran mu, eni iran wọ na. Okiekie gha rre, a ghe nọ rẹn, ẹ mu ẹsẹ. Ebe ne ọ wanrẹn wẹẹ ọmwa ọ gha yan yan odaro Osanobua, ọ ghi mu ẹsẹ. Emwa eso vbe kha wẹẹ iran ma ye esọsi ya yan eyan, iran ma ye owa ugamwẹ ya yan eyan, ena ta na ẹre iran kha. Ẹo, ẹo, ẹ i rriọ. A miẹn ọmwa ne ẹ yan eyan, eyan ẹre agbọn ya khian, eyan ẹre agbọn ya khian. Ọ wẹ ne ọ gbogbo, ọ gha fie, ọ gha ya ye obọ igha ẹre, eni iran fi ẹre sẹ. Uhunmwu oke, uhunmwu oke ne iran fi ẹre sẹ. Uwẹ so, ọ wẹ, uwa wọwọ ye ne ọ rre ubi ọmwa ne iran fi ẹre sẹ. Ọ wẹ ye gu iran ye obọ na, ọ wẹ ikọka ye obọ na. Ọ wẹ Osanobua ghẹ wẹ iyan ni na biẹ, ẹhẹn. Iyan ni ghẹ biẹ, ẹhẹn. Ọka ni na ma, ẹhẹn. Ogi ni na ma, ẹhẹn. Eni iran do ya kọrọe, eni iran do kpọnmwẹ Osa. Ọ wẹ ne Osa ka ru ọghẹe nẹ, rẹn ke ru ọghe iran. Ẹ i dẹdẹ kpẹ ugbo ni ọ fi ẹre ne ọ khuọnrẹn nẹ, ọ gu iyan yọ nẹ, ọ kọka yọ nẹ, ọ kogi yọ nẹ. Ẹ i dẹdẹ kpẹ amẹ wa rrọọ rre ovẹn, ovẹn vbe rhie iyan rre, ọka vbe ogie, iran sakua, iran sakua. Ọ te ke uwa rhie ẹdẹ gbe ogi, ọ lẹ nẹ vbe ugbo. Ọ te ke uwa rhie ẹdẹ gbe ọka, ọ ma bẹkpẹn nẹ. Ọ te ye Ẹdo rre, ọka ma ọ wo, ọ ghi winhin vẹ. Ọ te ye Ẹdo rre, emọ wẹ, ọ wo. A ghi kpẹn emọ wẹ, a ghi rri evbare, a ghi dunmwu ema. Ukpo ya gba. Ugbẹn so gbogie wa do gba yan, eyan ne ọ yan, ọ ma mu ọkpa sẹ vbe ọ ma wẹ eva. Vbene a yan yan odaro Osanobua, erriọ emwa eso vbe yan yan odaro ọmwa vbe he. Eyan, eyan, erriọ yan yan ma vbe okhan rẹn, erriọ yan yan ma ọdafẹn rẹn, erriọ yan yan ma ọmwa ne ọ wọ Osa, erriọ yan yan ma emwa eke ne ọ na de emwi ne ọ ma he hae. Eni iran a hae vbe uki a gba. Eni iran wẹ na ha, iran ha osuki rẹn vbe eke ne iran na winna, eni iran wa rhie igho giẹgiẹ. Eni iran gberra uki ne uki eva nọ dee. Ebẹbẹ ye nọ o, erhẹrẹ ẹre nọ o, ohoghe ẹre nọ o. Ọre orhiọn, ẹre orhiọn ne ọ ha igho ni. Ọ rhie unu lotọ, ọ rhie unu lokhunmwu. Ẹ i kpẹ ban iran i ha Osa. Iran gha ha Osa, ọ i mianmian. Ẹ i kpẹ ban uki ghi gba. Uki gha gba, iran i mianmian eyan ne ọ yan rẹn. Ẹ i kpẹ ban uki eha gba, ẹ i kpẹ ban ukpo a gba. Vbene ọ wa ye unu lotọ, rhie unu lokhunmwu ni, erriọ ye rhie ẹre la. Wa ye ẹre rre wẹ eyan ne ọ yan, ọ ma ye mu ẹsẹ, ọ wẹ i ra gbọnsọ wẹ sẹ odọ rae. Wa wẹ sẹ odọ rae, rhunmwuda ẹghẹ a wẹ ọmwa wa khin. Ọmọ eghẹ, ọmọ erẹ, ọmọ ohoghe. Eyan ne a yan na mu sẹ, a ya tile egbe ọmwa vbe odaro Osa. Eyan a ya rẹn emwa ne otọ ẹmwata. A i sẹtin yan agbọn ma yan yan. Rhunmwuda a vbe rẹn ẹghẹ ne a ya yan eyan. Eyan a ya rẹn ẹmwata ne ọ rre agbọn. Eyan a yan ne a ya rẹn emwa ne ọ mu ẹmwẹ sẹ. Eyan a ya rhie iyobọ ne ọmwa wẹ ọ gha re, ọ gha re, a rhie iyobọ na nẹ, ọ gha re, ọ do kpọnmwẹ. Ọ do kpọnmwẹ. Ẹghẹ kpọnmwẹ vbe urho, ọghe ukpokpo a ye na. Ẹghẹ akọrọe a ye na. Akọrọe, a do wa akọrọe, a do mu iyan mu evbare, a rhie ọguediọn, a ya kpọnmwẹ ẹbọ ne ọ yan dọn rre ẹvbo. Ọghe esọsi, a do viọ iyan viọ ọghẹdẹ, viọ iviẹn ebo, a rhie owa ugamwẹ, a ya kpọnmwẹ Osa. Eyan ne ima yan ne Osa ma mu ẹn sẹ nẹ ra. Eyan ne ima yan ne ẹvbo ma mu ẹn sẹ nẹ ra. Eyan ne ima yan ne ẹgbẹe ma mu ẹn sẹ nẹ ra. A vbe yan eyan ne ọdafẹn ọmwa. A vbe yan eyan ne ọvbokhan ọmwa. Ehia fẹfẹfẹ eyan ẹre ya khin. Ọghe Osa nọ o, ọghe ọmwa kẹkan nọ o, eyan ọre eyan. Ebe ne ọ huanrẹn wẹ ne ima mu eyan ghi ma sẹ. Ọ wa ma dẹdẹ yan hiehie ghe ne iran gha ru, ne iran gha da, ọ ma sẹ, a ghẹ yan eyan nẹ, a i ru ẹe, a i mu ẹn sẹ. Rhunmwuda Osanobua danmwehọ ọmwa hia fẹ. Ọmwa ne ọ yan eyan, ọ ma mu ẹn sẹ, egbe ẹre ọ mu gbe otọ. Ọmwa ne ọ yan eyan, ọ ma mu ẹn sẹ, ọghe ọfafa. Ọmwa ne ọ yan eyan, ọ ma mu ẹn sẹ, a i ye ẹmwẹ ọnrẹn yi. Ọmwa ne ọ yan eyan, ọ ma mu ẹn sẹ, ọ do ye kherhe vbe odaro ọmwa vbe ọmwa ni do ye, ọ do ye tuni ẹsiẹn vbe odaro ọmwa vbe. Ọ ghẹ gha guan dọ vbe ọ wẹ ghẹ zẹ yọ rhunmwuda erriọ erriọ kha, erriọ rhuọ. Orhuọ ẹ ma, eyan na mu sẹ ẹ ma. Ọmwa ya fẹ ne ọ yan eyan vbe odaro Osanobua, ọ ghi mu ẹn sẹ o. Ẹ a wa a die esọsi diguẹ, a na yan eyan, wa winna vbe ugbo, erriọ vbe yan eyan wẹ hi o, amẹ na, ọkpa rrọọ nian. Ọkpa rrọọ nian, ọ yọ ni ka wẹ ọkpa rrọọ nian, emwi ne ọ ru ugbo na ọ gha maa. Ẹhẹn, amẹ na ọkpa mu nian, ọ ma rrọọ. Eo, ohiẹ i rre, ẹghẹ ne iyan na do biẹ. Ẹhẹn. Wẹ mwẹ vbe orhiọn ghi yan ni a biẹ, erriọ a na do rhie iyobọ na gbọn. Erriọ a na do rhie iyobọ ne ẹvbo ruẹ. Uduẹki ye ẹvbo ebo, uduẹki ye otọ ehan. Uwẹ, ọkpa ma nian, u gha rẹn ne u ye vbọ. Ọkpa ma nian ghẹ ẹki ne u do na, u gha rẹn ne u ye vbọ. U yọ ni kha wẹ, deghẹ ẹki ne u do na na ma, u gha vbe mwẹ iyobọ ne uwa vbe a rhie na agbọn. U gha vbe mwẹ emwi ne uwa rhie ru. Ẹ i dẹdẹ kpẹ ẹki ni wa do ma. Ẹ i dẹdẹ kpẹ ẹki ni wa do ma, ọ do ma yẹn. Ẹ i dẹdẹ kpẹ ere ne uwẹ gualọ vbe ẹki ne u do miẹn. Ẹ i dẹdẹ kpẹ iyobọ ne uwẹ gualọ, atọmọ ne uwẹ gualọ, emwi hia fẹ ne u gualọ rhunmwuda ẹki ni, ehia i do gba nuẹn. Ehia ghẹ gba nuẹn ghẹ mianmian Osa. Ghẹ mianmian Osa. A wẹ ikpata rre odẹ, a wẹ lọghọ ọmwa rre ẹvbo. Ikpata ni u la efan, u la efe, u sẹ owa na rhie obọ kan otọ na rhie kan wẹ. Wẹ ne Osanobua la ọnọ, a suẹ khian o, ẹguẹdẹ ebe ikpata. Ọ gele suẹ yọ suẹ rre, ẹdẹ vbe ọ suẹ yọ suẹ rre, ẹdẹ vbe ọ suẹ yọ suẹ rre, ukpo ghi gba. Ukpo ghi gba, vbene u ya rinmwian Osa, erriọ Osa ya ruẹ nuẹn. Wẹ ma i yere ya kpọnmwẹ Osa, eyan ne ọ yan ma i yere ya mu ẹsẹ. Emwa ne agbọn rre egbe egbe o, a ghi fẹko. A gha rẹn egbe, ọ rhe odaro Osa nọ, ẹ ma. A gha rẹn egbe, ọ rhe odaro emwa ne agbọn nọ, ẹ ma. A i miẹn emwi ne a gie emwa ne agbọn ya yanyan. Sẹ egbe evbare na. Sẹ egbe evbare na. A miẹn emwa eso ne ọ mu ibiẹka wẹ na do gbẹn ore na, do gbẹn, ya gbẹn ore na nẹ, ya rhie ikọbọ eva nọ. Ẹghẹ ma rhie ibiẹka, ọ wẹ iran rhie ikọbọ eva nọ. U gele wa do gbẹn ore ni nẹ sẹsẹsẹ. Wẹ wẹ na rhie ikọbọ eva rre, ọ gha lẹ khuakhuerre, ọ lẹ khuakhuerre. Wẹ i te gban fo, irẹn wa lẹ, ọ wa la, ọ wa lodie ke uwa ladian. Ẹghẹ ne uwa ya gbẹn ore ni fo hẹ, wẹ ghi miẹn, a ma wẹ ikọbọ eva nọ, ne ọ kha irẹn ha ruẹ. Agbọn erriọ uwa ye. Agbọn erriọ uwa ye. Vbene ọmwa ni giẹgiẹ ru nene emwi nuẹn ya, wẹ ne erriọ iran ha Osa ya, a na ha nọkpa. Eyan ne ọ rre igue, eyan ne ọ rre Ẹdo, eyan ne ọ rre ẹvbo ebo, Osanobua bẹghe hia. Osanobua bẹghe hia. Eyan ibu eva nọ. Eyan na yan, eyan na yan, ibu eva nọ. Nokaro, eyan na yan ne Osa. Vbe Osanobua gha ru ọna nuẹn, erriọ a gbe, erriọ a mu. Osanobua gha ru ọna ne u ghọghọ ne ukpọn mwẹ ọnrẹn. Eyan na yan ne ọmwa ọvbehe. Eyan na yan ne ọmwa ọvbehe, ọ re emwa na gbọn ọvbehe, ọ re ọvbokhan nọ, ọ re ọdafẹn nọ, ọ re ovbuẹ nọ, ọ re ọtuẹn nọ, ọ re ihọnre nọ, ọ re emwa ne uwa gba du ẹki nọ, ọ re emwa ne uwa gba mu ugbo nọ, ọ re emwa ne u sẹ odẹ miẹn nọ, eyan ke eyan ne u yan ne ọmwa ọvbehe, kevbe eyan ne u yan ne Osa. Ta mu ehia sẹ, ta mu ehia sẹ, ta mu ehia sẹ. Ne ọ khẹkhẹ ẹrọ, ta mu ehia sẹ. E Bible wẹ, u ma yan eyan hiehie ọ ma sẹ, u ghi yan eyan nẹ u ma i mu ẹsẹ. Ovbi ọvbokhan khama wa ru emwi nẹ, u mu ẹsẹ. Ovbi ọvbokhan khama wa rhie ye esuku, u ghi mu ẹsẹ. Ẹhẹn. Ọvbokhan khama wa do ukpọn nẹ, u ghi mu ẹsẹ. Ọdafẹn khama wa lovbiẹ kẹ, u ghi mu ẹsẹ. Rhunmwuda vbo, ọmwa ni, ọ rhie orhiọn yan eyan ni. Ee, ọmwa ni, ọ ya aro ye eyan ni. A gha yan yan, ta ya aro yọ. Udukpọn wa sa, dẹghẹ ne ọ sa wẹ akia, dẹghẹ ne a da miẹn ukpọn akia. Akia gha gba ne ọ yan ukpọn dia do si Osa. Ọ khẹke ne u koko ighẹ ẹre ne u rhie ekhọe. Ẹ ne u khama rẹn, wa sa wu akia, akia ghi gba, a ma ghi miẹn, a gha gualọ, a ma ghi miẹn. Ne ọ khian ukpọn akia, ọ dia khẹ wẹ vbe iba evba, u gha rrie ugbo, wa rre, ọ rre evba. Wẹ ọghe ẹtin do la wo, wa rrie eko, wa la owa, wẹ na rẹn ru rre nẹ. Ẹmwẹ ebo ma i le evbare, ma i dun ẹma. Ne ọ khian ukpọn akia, ọ rre iba ẹre khẹ ruẹ evba. Wa ya gua le ilẹ hẹ. U yan yan, wa ha sua ukpọn, ukpọn ne u wa ha orhuan, ọ rhiẹnrhiẹn ọmose. Vbọzẹ ne u khian ya ẹtin a sa, erriọ vbe nọ nọ ọmwa vbe hia fẹfẹfẹ. U wa ma ayọn gie ne ọ wa, ayọn ni u mu ẹgiẹ o. U khama rẹn nẹ, u wa ma ayọn gie, orhiọn ẹn rrọọ, ọ ye ẹho yọ, ọ ye ekhọe yọ. Ẹho ẹre tie olikọlikọlikọ rhunmwuda ayọn ni, ayọn ni u mu ẹgiẹ, ẹ yan yan ne u sẹtin ru. Wa gualọ okhuo, wa ya nuẹn, uwẹ erriọ a gbe erriọ a mu, wa ye okhuo na nuẹn, wa rhie okhuo ni nuẹn nẹ, ne ọ rhiẹnrhiẹn ruẹn ni, u rhie okhuo la owa, u mu eyan ne u yan mu ẹsẹ. U ghi mu ẹsẹ. Iwẹ, iwa hia ne iran la college. U khama rẹn vbe ukpo a gba, wa vbe rhie irẹn yọ, wẹ gie ukpo gba nẹ, ukpo ma gba, wẹ gie ukpo gba nẹ, ọ gha ye ruẹ rre wẹ, iya, iwẹ ukpo a gba. Ukpo ghẹ gba, u rhie ọmọ ni ye college. U khama rẹn nẹ wa rhie ẹre yọ, u yan yan nẹ, orhiọn rẹn rrọọ, ọ ghi mina miẹn. Ẹ kha ovbi ọvbokhan nọ ne u biẹ fi ọkẹn gua, ẹo. Aro ne ovbi ọvbokhan ya ghe ruẹ, ọ sẹ ihẹn ne ẹ vbe diẹn mwa tie. Aro ni ne ọvbokhan ni ya ghe vbe ọsẹ iran ni, eni wa rẹn tie. Eyan na yan ne Osa, eyan na yan ne ọmwa ọvbehe, te a mu ehia sẹ, te a mu ehia sẹ, Ẹdo, te a mu ehia sẹ. A i miẹn ọmwa ne ẹ yan eyan, ẹ wẹ ọkpa yan eyan, ọmwa ọvbehe vbe yan eyan, iran mu iran sẹ wẹ mu wẹ sẹ. A i miẹn ọmwa ne ẹ yan eyan, eyan a ya rẹn deghẹ ẹmwẹ ọsomi vbe obọ ọmwa. Eyan a ya rẹn deghẹ ẹmwẹ ọsomi vbe obọ ọmwa. A rẹn ẹghẹ ne a ya yan eyan, banbanna sẹ evba nẹ. Banbanna sẹ evba nẹ. A mu ẹmwẹ erha na gha tae, a na gha tae. Ne emwa vbe miẹn eke na ya ruẹ yi wẹẹ ẹmwẹ na, ẹmwata ne ọ rrọọ na. A ta ẹmwẹ na nẹ, eni uwa gbe, eni uwa mu, usun a yan eyan. A rẹn ẹghẹ ne a ya yan eyan, a miẹn ọmwa ne ẹ vbe yan eyan. Rhunmwuda eyan ni a ya ye ẹmwẹ uwẹ yi. Eyan ni a ya rẹn ẹmwẹ ne a ta na, deghẹ ọ somi, deghẹ ọ somi, deghẹ ọ mwẹ emwi ne ọ khian rẹn, deghẹ ọ mwẹ emwi ne ọ demu vbe odaro ruẹ. Rhunmwuda ọnii, eyan na yan, ẹ lẹ wa ke sẹ evba. Wẹ ghẹ yan nẹ, u mu egbe ne uwa ya mu ẹsẹ. Eyan ya rẹn deghẹ ẹmwẹ somi vbe obọ ọmwa. Ẹre orukhọ gha yan yan. Ẹo, usun emwi ne a ya yan agbọn, ẹ i yan khin. Sokpan a gha vbe yan, a mu ẹsẹ. Ọmwa ne ọ mu eyan sẹ, ọre ọmwa esi. Ọmwa ne ọ mu eyan sẹ, ọnii ọre ọmwa esi. Ọmwa ne ẹ i mu eyan sẹ, ọre ọmwa erhẹrhẹ, ọmwa ohoghe, kevbe ọmwa ọghe dan. Ọmwa ne ọ mu eyan sẹ, ọnii ọre ọmwa esi. Ọmwa ne ẹ i mu eyan sẹ, ọre ọmwa erhẹrhẹ, ọnii ọre vbe ọmwa ohoghe, ọnii vbe ọmwa dan. Uhunmwu ota agbọn na, eyan ọre ọ hin yan. Uhunmwu ota agbọn na, eyan ọ mu ẹlẹga. Uhunmwu ota agbọn na, eyan ọ rhie ẹdughu ghanrre. Vbene Osa khare, vbene Osa khare. Ẹghẹ ne Osanobua na ya mẹ fuan agbọn ẹghẹ nẹdẹ tẹlẹtẹlẹ. Noa ne Osanobua wẹ ne ọ miẹn imiẹnfan, ke irẹn ke ẹgbẹe ọre, ke amwẹ ọnrẹn ke ivbi ẹre ne ọ miẹn imiẹnfan. Ẹghẹ ne iran ya sẹ otọ, iran tu rre vbe uhunmwu okọ nii, Noa na do si aka, ọ na do gba aka, ọ na do viọ emiowo yọ, ọ na do ya ru izẹse vbe Osanobua. Ọ na giẹn ọnrẹn, iran Osanobua ghi bẹghe na wẹ ọ ma, ọmwa esi okhin. Ekhọe ruẹ ma. Ke eban kpa rẹn i werriegbe ya mẹ fuan agbọn. Ne u ya rẹn ighẹ ẹmwata rẹn ta, ne u miẹn na yayi, amẹ ghẹ ebi, ọ na ghi so, ọ i mu erebo ladian, ikpin, ọ mu ikpin ladian, wa dẹghe ikpin wa ro iso, ọ kotọ wa so do khun. Eyan nọ, Osanobua ghi rẹn ya mẹ fuan agbọn. Amẹ na ọ te sẹtin fuan agbọn gha rre, rẹn i mu ikpin ladian, rẹn ya khama uwa wẹẹ, rẹn i ye egbe ya mẹ fuan agbọn. Vbene Osanobua tae ne erriọ mu ẹsẹ. Ọ ma i werriegbe ya mẹ fuan agbọn khẹ ne iran dee. Eyan ẹre agbọn na rinmwian iran. Erriọ vbe ye ne emwa na agbọn, eyan ẹre a ya rẹn egbe, eyan ẹre a ya sikẹ egbe, eyan ẹre a ya mu ẹmwẹ ọmwa sẹ, eyan ẹre a ya ye ẹmwẹ ọmwa ye, eyan ẹre a ya khian emwi kuẹn ne ọmwa, eyan ẹre a ya lele ẹmwẹ ọmwa ta, eyan ẹre a ya rẹn ighẹ ẹmwẹ somi. Ọmwa ne ọ mu eyan sẹ, ọmwa esi nọ, rhunmwuda ne ọ ka ta ọ mu ẹsẹ. Ọmwa ne ọ mu eyan sẹ vbe ẹvbo uwa, ọmwa esi nọ, rhunmwuda vbene ọ tae erriọ ru. Ọmwa ne ọ mu eyan sẹ, ọnii ọre ọmwa esi ne a ye ẹmwẹ ọnrẹn yi, rhunmwuda ọ ka mu ẹsẹ yi. Ọmwa ne mu ẹsẹ, ne mu eyan sẹ, Ọnii ọmwa ọvbehe rẹ, unu ya rẹ ọmwa. Ọmwa ne mu yan sẹ, a i ye ẹmwẹ yi rhunmwuda ọ ye vbene ọ to ohoghe, ọ gele vba ọmwa ne ọ to ohoghe. Ọmwa ne mu yan sẹ, a i ye ẹmwẹ yi, a i zẹ yọ re rhunmwuda ọ ye ọmwa ne ọ mu emwa vbe ye ẹko wan, ọmwa ne ọ mu ọmwa vbe wu, ọmwa ne ọ mu ọmwa vbe buzua, ọ ne ọ mu ọmwa vbe buzua ni ọmwa dan. Wẹ ghẹ khian ọmwa ẹrẹrẹ, wẹ ghẹ khian ọmwa ohoghe, wẹ ghẹ khian ọmwa dan, u mu yan ruẹn sẹ. Eyan na mu sẹ, ghẹ ọkpa eva eha, I think, eyan na mu sẹ, ne ọ khẹke na mu sẹ. Eyan na mu sẹ. Eyan na yan ne Osa, a muẹn sẹ. Ọ khẹke na muẹn sẹ. Eyan na yan ne Osa, Osanobua gha rhie, ọ gha rhie evbare ẹdẹ mẹ, Osanobua mẹ rẹn wa ga. Ye Osanobua, ọ ye ugbo na ma mẹ, ọ na muan, ya wa do kpọnmwẹ. Eso vbe a gualọ mọ wẹ Osanobua gha ye ọmọ na ni, eni iran ru ne iran ru. Eni iran mu ye owa esọsi ya ye ukpọn Osanobua. Okhuo ni wẹ, okhuo ni ghe Hana ne ọ vbe okhian Ẹlkana. Ọ ma miẹn ọmọ, ọ zẹ gualọ ọmọ, gualọ ọmọ, gualọ ọmọ, gualọ ọmọ, ọ ma miẹn ọmọ. Ọ na ya die owa Osanobua na, wo Osanobua rhie ọmọ ni rẹn o. Ogieva ẹre na mwẹ ọmọ, ọ na gbe ọfọ kuọ ẹre. Okhuo na na erhunmwu Osanobua la, ọ rhie ọmọ ni rẹn. Ọ wo rhie ọmọ ni, wa rhie ọmọ ni rẹn. Rẹn gha vbe muẹn rrie owa Osanobua na do ya ru ukpọnmwẹ, ne ọ vbe a gu wẹ, a gu wẹ vbe ẹdagbọn ya fẹ. Osanobua na gele rhie ọmọ nẹ. Osanobua rhie ọmọ nẹ, ọ na mu ọmọ ni gha die owa Osanobua, ọ na do ya ru ukpọnmwẹ. Ọmọ Samuẹl. Ukpọnmwẹ Osa. Ọ mu ya rrie owa Osanobua na do ya ru ukpọnmwẹ. Ọ na wẹ ne ọmọ ni wa kpolo evba, dọ gu Osa, dọ gu Osa, ọ gu ohẹn. Ọmọ ni na gele a gu Osa na gu ohẹn. Na kpolo evba ni, ọ na gha khian hia wana, wana, wana. Okiekie rre Osanobua na rhie ẹtin ye ọmọ ni ẹdagbọn. Ọ na do khian akhasẹ ne okaro vbe ivbi Izrẹl. Kẹghẹ ne iran dee, a ma miẹn akhasẹ ọvbehe ne ọ ye vbe Samuẹl. Rhunmwuda eyan ni ye iyan ọ muẹn sẹ. Ọ ma vbe kha ọmọ ni ọkpa rẹn wa mwẹ, iya, rẹn wa rre ọmọ ọkpa ni wa mwẹ, rẹn wa ya mu ye esọsi, iya, iya. Iye emwi ne ọ vbe a sa mẹ ni rẹn wọn, iya, iya. Rẹn vbe miẹn ne ọ vbe a gu irẹn kpolo, iya. Rẹn vbe miẹn ne ọ vbe do a gu irẹn koko irẹn, iya. Iran vbe miẹn ne ọ vbe do a ya sa mẹ ni rẹn, ne ọ vbe a gu irẹn a lẹ khian, iya. A ma so ne ọ vbe ye ugbo ni rẹn, iya. Ọ ma kha vberriọ. Ọ wẹ ne ọ khian rrie owa Osanobua ne ọ ya gu Osanobua, ne ọ ya ru ọguọmwadia evba. Rhunmwuda vbo, ehe ọ yan rẹn ma Osa, ọ na gele muẹn sẹ. Wẹ rẹn yan ne u vbe yan ne Osa, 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 wẹ rẹn inu ne u vbe mu sẹ vbọ. Wa rre odugbo, ẹho na la ọgbẹgbẹ, ẹho ne ovbi okpe, ọ na la ọgbẹgbẹ. U gha so wẹ ovbi Osa rre otọ, ovbi Osa rre otọ o, ẹhoho. Ghẹ gbe ọghe Osa, ne Osa ghẹ gbe ọghuẹ. Ke uwẹ ke ọmọ ne u mu gba iyeke. A do kpia khin ke uwẹ ke ovbi ọpia ne u ye mwẹ. Ukpa miẹn uhunmwu ya sẹ owa ẹre na. Ii, gha ghọghọ gbe, ya kpọnmwẹ Osa. Ẹhoho ni ọ we yo, u do miẹn odẹ la sẹ owa. Wẹ miẹn odẹ la sẹ owa nẹ, wa ghọghọ, wẹ ye ghọghọ. Wẹ miẹn odẹ la sẹ owa nẹ, wẹ kpọnmwẹ Osa, wẹ ye kpọnmwẹ Osa. Eyan na yan ne Osa na mu sẹ nọ. Ne ukpogieva, eyan Eyan ọghe orọnmwẹ, eyan ọghe orọnmwẹ, eyan na yan ne orọnmwẹ, okhuo na gha rrie, okpia na gha rọnmwẹ. Okpia ni mu ẹtin yan gẹdẹgẹdẹ, okhuo ni mu ẹtin yan gẹdẹgẹdẹ, ọ wẹ ẹhẹn, agbọn ma irẹn nẹ. Okiekie ẹre ẹ do fi werriẹ, do rẹn okhuo ni fua. Okiekie rẹ do fi werriẹ ne uwẹ okpia ni fua. Okpia ni ghọghọ, ọkpọn Osanobua wẹ okhuo na, ọ khian ọdafẹn ọvbokhian. Agbọn khian gele dẹghẹ ẹre, a gha rhie ọghọ nuẹn, uwẹ wa ọdafẹn okhuo ne gbọghọ dọ na. Osanobua fiangbe uwẹ o, gele ẹmwata nọ. Ẹ do fi ebeleku, ẹ do fi ebẹbẹ yẹ, ẹ do fi erhẹrẹ ne u do khu okhuo ni fua, agbọn eso ne u do mu ọdọ ni fua, eyan ne uwẹ yan vbe obọ odaro Osanobua. Ma miẹn. Agbọn eso ne u do ye ọmwa ni khian, orọnmwẹ ne gia, ne ma, ne u do ye ọdafẹn lẹ fua, a ne u do ye ọvbokhan lẹ fua, rhunmwuda u na mu orọnmwẹ ni rre, u na rhia ẹre wa guẹzẹ, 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 u na mu ẹn rhia guẹzẹ, guẹzẹ. A i ye unu khua dada zẹ, emwi oya ruẹ vbe egbe. Wẹ mu orọnmwẹ ni rre, u na do ya fian ọghe ẹkẹkẹrẹ, u na do ya ru okpia ni emwi oya ne ọ na kpa, u na do ya ru okhuo ni emwi oya ne ọ na kpa. U di ye odaro Osanobua. U di ye odaro Osanobua. Ẹ ni eyan ne u yan. U yan yan, wa rhie okhuo ni, ọ wa rhie okpia ni, wa rọnmwẹ, u wa mu egbe rhie otọ, wa rọnmwẹ. Okiekie ne ọ fi unu werriẹ, u ya danmwẹ ehe isamaguan, eyan wẹ, ọnii okpia wẹ a rọnmwẹ, ọgbẹn eso iran wẹ ọnii okhuo wẹ a rhie ye owa. Erriọ ma nọ, u yan yan nẹ, do khẹke ne u mu ẹsẹ. Eyan ọghe orọnmwẹ, eyan na mu sẹ ẹre nọ. Eyan ọghe orọnmwẹ ghe. Eyan evba dẹ na hae. Ukpogiha, eyan evba dẹ na hae. Wẹ eyan evba dẹ na hae, ukpọn nọ o, evbare nọ o, ebe ne ẹre nọ o, evba mu ya mu atẹ na mu atẹ ẹre nọ o. U dọe, u wa hasa. Wẹ i lu ẹre nẹ, u ma i hasa, ẹ ma o. Wẹ i lu ẹre ne u rhie igho gie ne ọ yan rẹn. A ma di wẹ ke a rhie igho gie ne ọ yan rẹn. Eyan ọghe evba dẹ na hae. Emwikemwi na i dẹ hiehie ya hae. Wa de emwi u hae. Ẹghẹ ne u na dọe te u gha kha ghe u gha hae. Ẹghẹ ne u na dọe, vbene u ya guan, emwa vbe ne ọ khian nuẹn, ọ khian nuẹn, ọ khian nuẹn, ọ khian nuẹn kuẹn, ọ khian nuẹn kuẹn, ọ khian kuẹn nuẹn, rhunmwuda rẹn yayi wẹ u gha hae. Ẹre ne u dẹmu kpa vba rre nẹ, ovbi uwa, u ma ghi hae, emwi ne u dẹ ne u wa hae te u hae. Ẹvbo ebo, a mu igho mọmọ, a de emwi kuẹn. Iran wẹ ne u viọ ebe rre ne a ya rẹn ghe u gha hae, u mwẹ emwi ne ọ ya hae, ọ gele a kun ebe rre. A do viọ ma ebo wẹ ghe owo eva eha, ọ rhie ma ka ha yi vbe a de emwi, iran gele mu emwi ne iran khian nuẹn. Ugbẹn eso ọ gha re imọto, iran i khian nuẹn. Ugbẹn eso ọ gha re owa, iran i khian nuẹn. Ugbẹn eso ọ gha re ikẹkẹ, iran i khian nuẹn. Ugbẹn eso ọ gha re okun ọghọta, television, iran i khian nuẹn. Ugbẹn eso ọ gha re okun, okun na, iran i khian nuẹn. Ẹkpo eva vbe ukhiọn mwẹ, iran i khian nuẹn. Ọ te iran emwi ọvbehe, ọ te ivbi evbare, iran i khian nuẹn. Rhunmwuda vbe u khare wẹ wa de emwi te u hae. Emwa eso ghẹ i dẹ nẹ, iran i hae. Emwa eso ghẹ i dẹ nẹ, iran i dẹ kuẹn nẹ, iran i hae. Ọmwa ne ọ khian kuẹn nuẹn, iran mu ẹn bu la rua. Ọmwa ne ọ khian kuẹn nẹ, iran mu ẹn bu zua rua. Ọmwa ne ọ khian kuẹn nẹ, iran rẹrẹ ọre. Ọmwa ne ọ khian kuẹn nẹ, iran gbe zumwẹ ye obọ. Evba dẹ na hae, eyan nọ te u hae. Evba eso vbe rrọọ ne ọ vbe wa vbe dẹkuẹn, ọ dẹkuẹn nẹ, ọ wa gbe vuẹn, rẹn i gbe vuẹn, rẹn i ghi rre ẹvbo ni ye ya gha gualọ, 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 a i miẹn ọẹn. A i miẹn ọẹn. Osanobua ghe wa. Ẹghẹ ne a na khian nuẹn, a ya ye uwa gele ha. Uwẹ yan uwa vbe ha. Wẹ viọ nẹ u hae. Wẹ ye emwi ni wẹ zẹ ọvbọ bu nẹ, ye emwi ni zẹ agada bu nẹ, ye emwi ni zẹ ọmwata nẹ, azegbe ọmwata nẹ, u mu egbe ne u ya ha Osa ni. Eo, evba dẹ na ha. Eyan ọghe igho na mọmọ. Eyan ọghe igho na mọmọ. Eyan ọghe igho na mọmọ. A miẹn ọmwa ne ẹ i mọmọ igho, ma hia vbe mọmọ igho. Ẹvbo ebo na yo na, esuku ne ima yo vbọ, college na yo vbọ, a mọmọ igho ya yẹ. A mọmọ igho ya yẹ, a te do miẹn ọmwa ne ọ sẹtin wa ha asa ne egbe ẹre, asa ne ovbi ẹre, ọ gha mwẹ ẹfe sẹkẹ, ne ọ sẹtin ha asa ne ovbi ẹre, ne ọ sẹtin ha asa ne egbe ẹre. Ma hia fẹ ne ọ rhie ye esuku vbe ẹvbo ebo, ima mọmọ igho ya yẹ. Ẹmwata, ẹ wa nọ, wa nọ. Uwu ima ye esuku vbe ẹvbo ebo, ima ye university vbe ẹvbo ebo, ima ye university vbe ẹvbo ebo, a mọmọ igho ya yẹ. Ẹ ọghọ hẹ. A ghẹ ghi mọmọ ya yẹ nẹ, a ha ẹre. Eyan ẹre nọ. Ẹghẹ ne a na mọmọ ne iran viọ ebe ne ọmwa na gbẹn erriọ ọmwa yọ, na mu obọ yọ, ne uwa tie ẹre sign, ọ wẹ ne ọ sign ẹn, ọ gele sign ẹn. Vbe a ya rẹn hẹ ẹghẹ ọmwa si gele khin, ọ ghe ovbi ebe, ovbi ebe, ovbi ẹvbo na rẹn khin, ovbi ebe, ovbi ẹvbo na ọ rhie ẹre ladian. A ghe dẹghẹ vbe ọdọ na, ovbi ẹvbo na ni, ọ gele a sa. Ọ ye school ni fo nẹ, usun a winna. Uki ne usun a winna, iran wa khẹ ne usun a ha, osa ọghe esuku na ha nuẹn. A ghi a ha ẹre. Ekherhe ne ọ wa wẹ ne a gha ha, gele a ha ẹre. Vbene ọ ha ọghe esuku ni, erriọ vbe ha osa ọghe ọdẹkuẹn ne u dẹkuẹn. Erriọ vbe ha osa ọghe television na dẹkuẹn. Erriọ vbe ha osa ọghe okun na na dẹkuẹn. Erriọ vbe ha osa ọghe ikẹkẹ na dẹkuẹn. Erriọ vbe ha osa ọghe okotọ, imoto na dẹkuẹn. A dẹlẹ hia kuẹn, a dẹlẹ hia kuẹn, a dẹlẹ hia kuẹn, iran ghi khian kuẹn ne ọmwa, na khian kuẹn ne ọmwa ta ha ẹre. Wa i tama emwa eso wẹ, igho ne ima ra ye esuku, ne a mọmọ ya esuku, ima i ha na, eso wẹ, ẹhẹn, I a ha ni, gee, a ha ni, gee, gee, gee. Dọmwa ne uwa mu ẹre, dọmwa ne ọ ghi ọmwa ohoghe, dọmwa ne ọ ghi ọmwa dan, ta ha ẹre. Vbene ima guan na, vbene imẹ wa gu uwẹ guan na, igho ne ima ya ye esuku vbe ẹvbo ebo ima ye ha ẹre. Mẹ ma ye ha gu mwẹ fo. Ima hia ye fa, vbene ima ha ẹre, ọvbokhan ima vbe ha ọghe iran. Rhunmwuda eyan ẹre nọ. Ọkpọnmwẹ sẹ ọ wẹ ne a ru ọvbehe, ọmwa ne ọ mu eyan sẹ ọ wẹ ne a vbe ru ọvbehe. A mẹ vbe ka ọmwa ye isi erhẹn ọkpa igbava. Agbọn na, u ghẹ re, ọ ma rẹn ne agbọn wọ ma yan. Agbọn vbe, amẹ ọ vbe ka ọmwa ye isi erhẹn ọkpa igbava. Ẹ kha ru mwẹ emwi gbe, ẹ kha re te u fian ero, Osanobua ke odukhunmwu ghe ọmwa. Eyan na yan ya mu igho ya ye esuku, ẹ i ma ha, ta ha ẹre. A gbe ebo miẹn okọ sẹ ọre, rhunmwuda Osanobua ghe ọmwa. Ọ wẹ rhie ta ẹre, wẹ kha wa rhie ta ẹre, rhie ta ẹre, ẹhẹn, ọnii rhie ma rhie ta ẹre. Ighẹ a kpao rre ne gha ha ẹre. Usorrie, usorrie. Igho na mọmọ. Wa mọmọ ọmwa igho, obọ ọmwa, u ha ẹre. Ẹghẹ ne ọ na muẹn gba, u ghe dian, ghe dian, u ghe vba yo vba rre, u ba vbe do ọnrẹn ruẹ, na gẹgẹ ya iran wẹ la mu igho nuẹn, igho susu na mu nuẹn, igho ẹki na mu nuẹn, igho ediọn ọmwa na mu nuẹn. A gele do ka ẹre, ọ wẹ na rhie obọ na, ọ viọ evbare eva vbe ọvbọ, ọ viọ evbare eva vbe ọvbọ, ọ viọ evbare eva vbe ọvbọ. Ivbi ọmwa ba egbe nọ wẹ rinmwian ọmwa na miẹn eke na mu igho nuẹn mọmọ, a mu nuẹn mọmọ nẹ. Ẹ i ne u bọ mwẹ uhua wẹ, eke ne ọ degbẹdegbe. Ẹ do rhan ne u ya kpa Mexican wẹ, u ha. Vbene ọ khian ne a tu ma gho. Osanobua, ọ ke odukhunmwu ghe ruẹ. Vbene ọ ya tu ma igho. Emwi ne ọ khọn rẹn ne ọ ya ru, ọ wa mwẹ erhan wẹ ne ọ ya tọn, ẹmwata. Ẹmwata. Eyan ne u yan rẹn, mu ẹsẹ. Eyan ọghe ilovbiẹ, eyan ọghe ilovbiẹ, eyan ọghe ilovbiẹ, eyan ọghe ilovbiẹ, vbe ọ vbe eyan ọghe ilovbiẹ? Eyan ọghe ilovbiẹ, eyan ọghe ilovbiẹ, ikpia ya fẹ, ọ yan yan ọghe ilovbiẹ. Okpia ya fẹ ne ọ ghi sẹtin gu okhuo lovbiẹ, ọ yan eyan ọghe ilovbiẹ. Okhuo na gu lovbiẹ, ọ mwẹ emwi ne a la miẹn, ọmọ ẹre ọ la rre, ọ la ẹre. Wa gu okhuo lovbiẹ, wa vbe rẹn wẹẹ ọmọ a la ẹre. Ẹghẹ ne ọ bun, ọmọ gele la ẹre. Wẹ rẹn nẹ wa gu okhuo na lovbiẹ, ovbi aleke na na guẹ lovbiẹ, ọ hanmwa, ọ mu ẹko. Ọ ghẹ mu ẹko nẹ, wẹ ya lẹ khua khuerhan, lẹ khua khuirri, lẹ khua khuerhan, lẹ khua khuirri, lẹ khua khuerhan, lẹ khua khuirri. Ẹghẹ ne u na mu, u na lovbiẹ kẹ, ọ gha rhiẹnrhiẹn ruẹn. Ẹghẹ ni, wẹ, a mu ihẹn ne u vẹn, uwẹ wa vẹn, u mu huan, u mu la khara, wẹ eke ne ọ degbe degbe. Ọ ghẹ mu, ọnii ghẹ, u do mu eyan ruẹn sẹ. U kigha gberra okhuo ni, u do mu eyan ruẹn sẹ. Ẹghẹ kẹghẹ ne okpia ke okpia ya lẹ lovbiẹ ke okhuo, eyan ẹre ọ yan ni wẹẹ, emwi ne a la miẹn, u gha mudia yọ, emwi ne a la miẹn, u lẹ, emwi ne a la miẹn, u gha miẹn, emwi ne a la miẹn, wa ye egbe hia họ ẹre. Vbene u ya so la viẹn ni, vbene u ya guọgua viẹn ni, erriọ u ya yan yan. Erriọ u ya yan yan. Wẹ u gha ru emwikemwi ne ọ ghi la deghẹ ohe na ne u guọguọ na. Emwa eso, a gha ru ne ọ rhiẹnrhiẹn nẹ, ọ gia sẹn kua. Ọ gia sẹn kua. Erriọ ma nọ, ẹ i re erriọ. Na miẹn ibiẹka ikhuo eso ne ọ ghi viẹ ọmwa ne ọ mu ẹko ni, irẹn ma ye miẹn ọẹn, ọ lẹ fua. Ọmwa ne ọ mu ẹko ni, ọ gu irẹn ghi mu. Vberriọ irẹn ọkpa irẹn lovbiẹ ke o, ọ gu irẹn ghi mu. Ọmwa ne ọ mu ẹko ni, ọ he irẹn fua. Ọ ma he rhie ikọbọ rre, ọ ma he rhie ekpini rre. Ghe ọmọ, ọ ye gbọghọdọ. Ọ la nuẹn ru. Ne ọ nẹ ẹko ni, te ọ la nuẹn ru. Emwa rrọọ ne ọ gualọ ọmọ ne ọ ma miẹn. Wẹ ghi miẹn ọmọ, u ghi gu okhuo lovbiẹ ne u miẹn ọmọ, u hẹ ẹre fua. Eyan ẹre u ma mu sẹ ni. Eyan ẹre u ma mu sẹ ni. Ẹghẹ u na ru emwi ni, ọ gha ru okhuo ni, ọ rhiẹnrhiẹn ruẹn, wẹ wa vbe kha wẹ, eke ne ọ ya khin, wa lele ẹsẹ. Ikhuo eso vbe gu ẹmwẹ sẹ vberriọ o. Iran te yin owẹ ne okpia, ọ vbe ta wẹ, u fẹko o, ẹ do wa do mu ẹko ni rẹn. Wẹ ba ọkha rre, u ba mu ogiẹvbo kẹ, ya. Ikhuo eso vbe gu ẹmwẹ sẹ vberriọ, iran vbe rẹn vbene ikpia eso ya re ikhuo eso ẹghẹ ne ọ gberra. Ọ vbe ta wẹ, wa mua, wa mu ẹko ni rẹn, irẹn na biẹ wa mua. Deghẹ u mu irẹn kue nuẹn o. Irẹn wẹ, a ya mu ẹvbo a ghi rhie, ẹvbo a ghi rhie ya, ẹ ba wa gba rre emwa. Ya bo, ya. Ọ gele mu ẹko ne okhuo ni, u mu ọmọ ni. Ẹ kha ru mu. Emwi ne uwa ru lẹ, ẹ kha gu ma ru. Ikpia ya, ikpia eso, eso iran wa siẹn gbe urhu, iran wa siẹn gbe urhu, iran wa siẹn gbe urhu, iran i kha ghi iran ru. Ẹmwata, okhuo ni wa rẹn wẹ okpia na ọ ru irẹn. Ọ gie viọ irẹn ye. Okpia ni wa siẹn gbe urhu, ọ wẹ irẹn ma ru. Iya, Bible wẹ emwi ọkpa rrọọ na wa agbọn na ne ọ lẹ ẹre ne Osa. Okpia ni wa lẹ khian, lẹ khian, lẹ khian, a gia werriegbe miẹn egbe vberriọ. A ya werriegbe miẹn egbe vberriọ. Afiangbe ne ọ vbe sẹ ọghe ọmọ, ọ ye rre agbọn na. Afiangbe ne ọ sẹ ọghe ọmọ, ọ ye rre agbọn na. Ọmọ ne emwa eso gualọ ne ọ ma miẹn. Wẹ i miẹn vbe a lẹ, rhunmwuda wa ghe vbe ọmọ ni, vbe a re, vbe a da. Emọ ya fẹ ni rre agbọn na, vbe iran re vbe iran da re. Vbe iran re vbe iran da. Ọ wẹ a gu iran koko ẹe. Bu uwẹ ghi ru vbe agbọn na, u ma sẹtin koko obọ, de emwi iran vbe ne ọ muẹn, uwẹ ghi khuan yi, wa ghi khuan yi vbe ẹdẹ a gbe. Ọnii ọ te oka, ọnii oka emwi ne ọ khuan yi. Vbe iran ne u yan rẹn ne u mu ẹsẹ. Wa gu okhuo lele igbava, u yerre wẹ igbava ni ọ khẹke ne ọ ya mu ẹko nuẹn. Wa gu okhuo lele igba ẹsẹn, u yerre wẹ igba ẹsẹn ni ọ khẹke ne ọ ya mu ẹko nuẹn. Irhunmwuda ne u rhirhi gu okhuo lele, eku ni ne u tue yọ uwu he ni, emọ, arriasan arriasan vbe ivbi ẹbo ọre uwẹ dọma guẹ. Eku ni. Rhunmwuda ne okhuo, okpia i rhirhi tue eku, eku ye uwu ọghe okhuo. Eku ni, emọ, emwi ne ọ khian ọmọ. Igba arriasan, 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 vbe ẹbo, na tie ẹbo million, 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 a sẹtin ka, ẹ u tue yọ. Wẹ rre ne ọ wu ma ru. Wẹ ne ọ do tue eku ni, eku ni, eku ni, ekpelekpele ne ọ khian ọmọ ni, ekpelekpele ne ọ khian ọmọ na sẹtin ka, na sẹtin ka million, million, ọ wuẹ, ọ wuẹ, ọ wuẹ, ọ wuẹ, ọ wuẹ, ọ wuẹ, ne u tue ye uwu. Inu gba ne u rhirhi gu okhuo lovbiẹ. Wẹ i do ba gha siẹn. Vbene a gban ye otọ nọ nẹ, ekpelekpele ni ne iran fẹ ne ọ khian ọmọ ni, ọ ro sẹ, ne ọ sẹ osẹ gbuẹ. Ii, wa na wan agbọn. Wa fẹko, wa fẹko. Eyan ẹ i lovbiẹ khin. Ẹdo, udẹghẹ eyan ẹ i lovbiẹ khin, lovbiẹ khin lovbiẹ. Ọ okhuo ọba gu lovbiẹ o. Ọ ovbi aleke gu lovbiẹ o. Ọ ima gbọ gu lovbiẹ o. Ọ okhuo ne mose ye iye gu lovbiẹ o. Unu gba ne u gu okhuo lovbiẹ eyan nọ. Wẹ ne okhuo erriọ vbe nọ, unu gba ne u rhirhi yin owẹ ne okpia eyan nọ wẹ ọkhọn, ohanmwẹ, wa hanmwẹ wa dọlọ yi. Erriọ vbe nọ, uwẹ vbe yanyan, do ma yanyan, do ma yan owẹ, owẹ yanyan ni, do u ma yanyan, uwẹ yan owẹ ni. Uwẹ vbe yanyan wẹ, wa ghele ye ovbi okhuo na, okpia na na, ọ tue eku yi uwu he, ọ khian ọmọ, ọ gha khian ọmọ, wa ya ru hẹ. Ẹ i ne u ya mu fua. Wẹ biẹ nẹ, wẹ, eva vbe ya gba, u ya mu fi ye ẹzekẹn. Erriọ ma nọ. Erriọ ma nọ, u tile vbe odaro Osa. Te u yanyan vbe odaro Osa wẹ, uyinmwẹ wẹ ne okpia na ne ọ guẹ lovbiẹ, ọ guẹ lovbiẹ nẹ, u wa gba ọghọ ọmọ ne ọ la rre. Ne u gba ne u rhirhi yin owẹ ne okpia, erriọ ugba ni ọ khẹke ne ọmọ la rre. Ọ ovbi aleke khin o, ọ okhuo ọba khin o, inu gba ne u rhirhi yin owẹ ne okpia ne ọ guẹ lovbiẹ, inu gba ni ọ khẹke ne u biẹ, ne u mọ, ne u hanmwa, ne u mu ẹko. Ẹ do gu ma rẹn, ọ wa rẹn, a gu okpia lovbiẹ, a mu ẹko. Eyan ọ ghi lovbiẹ. Ẹdo hia fẹfẹfẹ, igbama hia fẹfẹfẹ, ke ne ọ rre ẹvbo ebo, ke ne ọ rre owa, wa ghi họn ẹmwẹ na. Ẹ ghi họn ẹmwẹ na. A gu okhuo lovbiẹ eyan nọ. A gu okpia lovbiẹ eyan nọ. Vbene ọ rre obọ okpia, erriọ ọ rre obọ okhuo. Eyan ni ne okpia mu sẹ, ẹre nọ. Eyan ni ne okhuo mu sẹ, ẹre nọ. Eyan Osa nọ, a gha yan yan, te a hae. Wẹ ghẹ yan yan ne u sẹtin hae. Eyan ne u yan ne Osa nọ, eyan ne u yan ne ọmwaikọmwa nọ. Eyan Osa nọ. Eyan ne a yan na, Osa nọ. A gha yan yan, te a hae. A gha yan yan ta ha ẹre, Osa nọ o. A wa dia sisa rẹn, a wa siẹ. Osa nọ. Wẹ ghẹ yan ẹyan ne u sẹtin ha ẹre, ne Osa. Ẹ yan ẹyan ne Osa ne u sẹtin ha ẹre, ọre Bible wa na, a tie ẹre na. Wa ghe u sẹtin ha Osa ni, ẹ yan ẹyan ni ne Osanobua. Erriọ vbe nọ ne ọmwa ikọmwa. Erriọ vbe nọ ne ọmwa ikọmwa. Ghẹ yan ẹyan ne u sẹtin ha ne Osa, ra ọmwa ikọmwa, ọmwa ikọmwa. Ọmwa ni mwẹ emwi ne ọ ya gu ẹe khọn o, ẹ mwẹ emwi ne ọ ya gu ẹe khọn o, ọmwa mwẹ emwi ne ọ ta o, ẹ mwẹ emwi ne ọ ta o, ọmwa ni mwẹ ọmwa ne ọ guan nẹ o, ẹ mwẹ ọmwa ne ọ guan nẹ o, ọmwa ni mwẹ ọmwa ne ọ khọn kuo nẹ o, ẹ mwẹ ọmwa ne ọ khọn kuo nẹ o, eyan ni, u yan, u yan rẹn, u mu ẹsẹ. Ẹ ne u do si okuo ne uwẹ vbe ọ ya ru, vbe eke ne ọ ya tuma igho, ẹmwẹ. Osanobua dẹghe vbe hia. Ọmwa kọmwa ne ọ rhirhi yan yan, te ọ mwẹ emwi ne ọmwa ni gualọ, ọ na yan yan ni. Emwi ne ọmwa gualọ ọ ke yan yan, ẹ i emwi dan, ẹ i re orukhọ. Osanobua ghẹ mu ẹsẹ ne u ha yan ni. Ọmwa vbe gha mu ẹsẹ ne u ha yan ni. Ọ yan ọmwa Osanobua. Ebi wọn ẹmwẹ ne u mu mwa ẹre na. Eyan ne ima ya ku, eyan na yan ẹdẹgbegbe. Ne ọ wẹ te okun na hae, ta hae. Iyobọ ne ima Osanobua ne ima ya yan, yan hia fẹfẹẹfẹ ne ima ghi yan ne uwẹ. Iyobọ ne ima ya yan, yan hia fẹfẹẹfẹ ne ima ghi yan ne ima vbe oghodua ne ogie. Ẹtin ne ima ya mu ehia sẹ. Afiangbe ne ima gualọ obọ ruẹ, gie ẹse ima obọ o. Afiangbe ne ima gualọ obọ ọmwa ọvbehe, gie ẹse ima obọ. Ne ima yan agbọn ne ọ maa o, ne a gba ẹko egbe, ne a mu ẹtin yan ẹmwẹ ne a ta, ne a ghẹ ye egbe, ne a ghẹ to oghe. Uyi ọwẹ o, ukpọn ọwẹ Osanobua. Ẹ na tama ruẹ ivbi Ẹdo hia fẹfẹfẹ, eyan ni a yan, ni a ya hae. La wo rhie ẹtin ne ima ya hae ya. Ne agbọn miẹn na ma mwa o. Ma yan agbọn ruẹ ẹmwata, odaro ruẹ o, Osanobua. Vbe eni Jesu Kristi ne ọ yan mwa. Isẹ, isẹ, isẹ. Osanobua gu uwa hia fẹ rrọọ. Wa hia ni rre ẹre na, Osanobua gu uwa rrọọ. Eghian ne uwa, asoro, usagha, wa hia budu, ma ye wa hia rre wa sin, ne ọ zẹ ogiẹ, eo, iye ne ọ mọ ghẹ ne ọ zẹ ogiẹ, a mu ẹmwẹ Osa, ekha otọ, wa hia do ẹdẹbi, eo, uyi Osanobua o, Godwin, vbe wa ka rre, Osanobua fiangbe uwa hia fẹfẹfẹ, vbe eni Jesu Kristi, isẹ, ọ vbe khin ya khuẹ. Osa gu uwa rrọọ o, bye bye. Hello, this is an automated message from Advocate Aurora Health, calling for Stephen. Of your appointment scheduled for Thursday, December 3rd at 11:45 in the morning at 4001 Balmer Road, Olympia Fields. For your in-person visit, please wear a mask, arrive 10 minutes early, and follow signs for registration, check-in, and on-site screening. Your health and safety is our highest priority, and we've taken extra steps to ensure your visit is a safe one. Please bring photo ID and insurance information. As part of our Safe Care Promise, companions are only allowed for pediatric patients, those who need physical assistance, and for a patient's appointment to discuss upcoming surgery. If you need to cancel your appointment, we recommend 24 hours prior to your scheduled appointment. Finally, please be prepared to make payment or payment arrangements on any outstanding invoice balances and her co-payment if it applies. If you arranged for a virtual visit, there